الله أكبر، الله أكبر. Ол биринчи ётген эр кишичаладан джер топ-толу болгъандан эсе, дейди, ол джангыз кеси хайырлыды, дейди, экинчи ётген. Ма ол сиз махтагъандан, сау джерни башы топ-толу болса, дейди, аллайладан, андан эсе кеси джангыз хайырлыды ол, дейди. Не ючюн эди алай? Тышындан къарагъан биз кишини да билмейбиз. Биз адамны тышындан къараб айтабыз. Алай а Аллах бла аны ортасы къалай болгъанын бир Аллах кеси болмаса, бир джан билмейди. Алай а сен адамланы кёзюнде ашхы эсенг, адамланы кёзюнде иги эсенг, но алай а Аллах бла ортанг иги тюл эсе, сен онгсузса, сен джарлыса, насыбсызса. Джокъду сенден хайыр. Аллахны къулларындан аллай къулла барды. Чачы, башы тозураб, киши танымагъан бир къарыусуз адам. Алай а ант этгени болса Аллах бла, дейди, Аллах айтханын бермей къоймайды, дейди. И керти да алайды. Сени миллет таныргъа керек тюлдю. Сеннге миллет тынгыларгъа керек тюлдю. Но сени Аллахны аллында орнунг болургъа керекди. И биз кесибизге соруу сорабыз. Бизни орнубуз къалайды Аллахны аллында? Бизни орнубуз а къалайды? Аллах сюемиди бизни, сюймеймиди? لا إله إلا الله. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир кере бир ётюб баргъан адамны кёрюб, биргесине тургъанлагъа, сахабалагъа айтады: «Не дейсиз сиз бу адамны юсюнден?» — дейди. «Къаллай сагъыш этесиз бу адамны юсюнден?» — дейди. Сора айтадыла: «Ол аллай адам, — дейдиле, — неме, кимни болса да къызына барса, — дейди, — тилекчи болуб, къызын берирча адамды ол», — дейди. Эм да ол шафагъат этгени болса, башха адам ючюн заступаться этгени болса, аны сёзюне тынгыланнган этеди, дейди. Сёлешсе, сёзюн къабыл этедиле, сёзюне тынгыланнган этеди, дейди. Шафагъаты да, шафагъатын къабыл этедиле, эм да сёлешгени болса, сёлешген сёзюне да тынгыланнган этеди, деб, аллай джууаб бередиле. Сора бир кесек заман ётеди да, андан сора да дагъыда башха адам ётюб барады. Сора саллаллаху алейхи ва саллам алай сорады: «Буну юсюнден а не айтасыз?» — дейди. «Къаллай сагъышыгъыз барды бу ётюб баргъан къарнашыгъызны юсюнден?» — дейди. Айтадыла: «Бу, — дейди, — эм джарлы муслиманланы бириди, — дейдиле. — Джарлы муслиманладанды бу», — дейди. «Бу кишиге къызын тилей барса, киши берирча тюлдю, — дейди. — Киши берлик тюлдю», — дейди. «Бу шафагъат этсе, шафагъатын киши къабыл этмейди, — дейди. — Бу сёлешсе, сёлешген сёзюне тынгыламайдыла», — деб, аллай джууаб береди. Сора саллаллаху алейхи ва саллам аланы джууабларына тынгылагъандан сора, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алагъа айтхан этеди. Иги тынгылагъыз саллаллаху алейхи ва салламны айтханын. Айтады саллаллаху алейхи ва саллам: «Ол биринчи ётген эр кишичаладан джер топ-толу болгъандан эсе, — дейди, — ол джангыз кеси хайырлыды, — дейди, — экинчи ётген. Ма ол сиз махтагъандан, сау джерни башы топ-толу болса, — дейди, — аллайладан, андан эсе кеси джангыз хайырлыды ол», — дейди. Бизде соруу бизге. Бизничала джер юсюнде толсала, биз биреулени багъасын тутмай къояргъа боллукъбуз, барыбыз биргелей. Биз барыбыз джыйылыб тургъанлай. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны сагъатында хапарды да бу, сахабалагъа сорады. Бош адамлагъа сормай. Бизничала джерни толтургъандан эсе, андан эсе бир адам кёбге хайырлы болургъа боллукъду, джамагъат. Магъанасы не затды? Багъанг къалайды сени Аллахны аллында? Не багъанг барды сени Аллахны аллында? Олду соруу. Ол адам кеси джангыз сау джерни башындан эсе хайырлы. А хотя аны киши танымайды. Киши айтхан сёзюне тынгыламайды, киши шафагъатын къабыл этмейди. Но Аллахны аллында багъасы бир да уллуду. Аллахны аллында багъасы бир да уллуду. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам алайды. Аны бла билирге керекди, багъалы къарнашла. А не ючюн эди алай? Не ючюн эди алай? Тышындан къарагъан биз кишини да билмейбиз. Биз адамны тышындан къараб айтабыз. Алай а Аллах бла аны ортасы къалай болгъанын бир Аллах кеси болмаса, бир Бир джан билмейди. Керти да Аллах бла сени ортанг ашхы эсе, Аллах бла сени ортанг иги эсе, насыплыса сен. Алай а сен адамланы кёзюнде ашхы эсенг, адамланы кёзюнде иги эсенг, но алай а Аллах бла ортанг иги тюл эсе, сен онгсузса, сен джарлыса, насыпсызса. Джокъду сенден хайыр. Сеничала джерни башын толтуруб тура эселе да, сен биреулен орун тутмайса. Барыгъыз биргелей да, биреулен орун тутмайса, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бусагъатда айтхан хадисдеча. Энди къарайыкъ. Алай а биз билебиз, Аллах субханаху ва тагъала хакъ керти болуб иман салгъанланы сюйген этеди. Иман салгъанланы Аллах сюйген этеди, Аллах сюймегенлик этмейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады башха хадисинде, Али радияллаху анху айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам дейди бир кере Абдуллах ибн Масъудха, барыбыз да билебиз, Абдуллах ибн Масъуд сахабаланы бири. Али да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны киеую, двоюродный къарнашы, радияллаху анхум ва ардахум. Айтады, Абдуллах ибн Масъуд гитче адам болгъан. Сора Абдуллах ибн Масъудха саллаллаху алейхи ва саллам пальманы башына мин да, ал да тюш деген. Ашаргъа бир зат алыб тюшерча, саллаллаху алейхи ва саллам алай айтхан. Сора Абдуллах ибн Масъуд миниб баргъан сагъатында къалгъан сахабала кюлген этгенле. Неге? Аягъыны ингичгелигин кёрюб кюлген этгенле. Айтдыкъ да, Абдуллах ибн Масъуд гитче адам болгъанды, аякълары бир да ингичге болгъанды. Сора сахабала кюлген этгенле. Сёз джокъду, издеваться этмегенле, хыликке зат этмегенле. Но кюлген этгенле, ингичгелигин кёрюб кюлген этгенле. Сора саллаллаху алейхи ва саллам чыгъа келиб соргъан этеди сахабалагъа: «Не зат кюлдюргенди сизни, не ючюн кюлесиз?» — дейди. Сора айтадыла: «О Аллахны келечиси, — дейди, — Абдуллах ибн Масъудну аягъын кёрюб кюлебиз», — дегенле. Аягъыны ингичгелигин кёрюб кюлебиз дегенде, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джууабха не дейди? «Ант этеме, — дейди, — Абдуллах ибн Масъудну, — дейди, — аягъы Ухуд таудан эсе ауур боллукъду базманда», — дейди. Мындан сора ингичге аякъ. Базманда, къыямат кюн базманда Ухуд тауну кёргенле барсыз. Кёрмегенле бюгюнлюк кюнде, алхамдулиллах, Аллахны ниъматы бла, бассанг, интернетде чыгъарыб, къалай болгъанын кёрюб тура. Целый цепьди. Бек уллу тауду, бек узунду. Андан эсе аягъы ауур боллукъ эсе. А адамны эм сыйлы джери аягъымыды? Огъай. Адамны эм сыйлы джери джюрегиди. Адамны эм ашхы джери, эм ауур джери джюрекдеди. Не затды? Имандады. Джюреги базманнга салынса уа, мыйысы базманнга салынса уа, къалай боллукъду? Аллахны аллында сыйы къалайды Абдуллах ибн Масъудну? Аллахны аллында Аллахны сюймеклиги къалайды кесин сюйген къулуну? Биз кесибизге соруу сорургъа керекбиз. Ала кеслери аллына болмагъандыла. Абдуллах ибн Масъудну атасы патчах болуб, Аллах аны ючюн сюймейди да. Абдуллах ибн Масъудну атасы, къайдам, бир знатный семья болуб, аны ючюн сюймейди да. Абдуллах ибн Масъуд эм джарлы сахабаланы бири киши, уллу багъа бермеген. Но алай а ким? Аллахны аллында эм сюйген къулларыны бири. Бизге башхасы джокъ, сен ким болгъанынг да. Сени атанг ким болгъанынг сени кётюрмейди. Сени кётюрген джангыз Аллах бла сени ортангды. Керти да Аллах бла ортангы ашхы эталсанг, сен насыплыса. Сен насыплыса. Джерни башы бары сеннге хата этебиз деселе, бир джан бир зат этерик тюлдю. Бары сеннге хайыр келтиребиз деселе, бары биргелей джыйылыб да хайыр келтирлик тюлдюле. Саллаллаху алейхи ва саллам айтханча, джангыз Аллах не затны джазгъан эсе, Аллах аллай бир этерликдиле. Аны бла биз не этербиз? Аллах бла ортабызны иги этерге керекбиз, багъалы къарнашла. Аллах бла ортабыз бизни иги болса, если бизни Аллах бла ортабыз ашхы болса, уаллахи, биллахи, таллахи, биз насыплы боллукъбуз. Если бизни Аллах бла ортабыз иги болмаса, бизге адамла махтау айтхандан бизге заран болмаса, хайыр боллукъ тюлдю. Бизге заран болмаса, бизге хайыр боллукъ тюлдю. Айтады Джабир радияллаху анху, Бухари бла Муслимде келген хадисде Джабир радияллаху анху айтады, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтхан эди, дейди, Саад ибн Муаз, Саад ибн Муаз джан бергенинде, Аллах субханаху ва тааланы аршы къалтырагъан, дейди. Андан сора да башха атла бардыла, мёлекле немесин джуугъаны, огъай, мёлекле кётюрюп баргъаны немеге, не аты, асыраргъа затха. Ну, эм уллу заты, не аты, Аллах субханаху ва тааланы аршы къалтырагъан этген, дейди. Аллах субханаху ва таала джаратхан затланы ичинде эм уллу зат аршды ол, джамагъат. Кёкле, джерле джукъ да тюлдюле аршны къатында. Аллах субханаху ва тааланы аршы къалтырар ючюннге кесини, бир къулу ёлген ючюннге ким болургъа керекди ол? Ол анга, бизге кёргюзтеди не затны, Аллах бла ортасы къалай кючлю болгъанын, къалай связи болгъанын кёргюзтеди Аллах бла ол адамны. Джашауунда Аллахны разылыгъындан сора башха сагъыш эте билмегенин кёргюзтеди. И аны ючюннге Аллах тансыкъ болгъан. Аллах сюйген этгенди. Аллах кесини къулу бла тюберге излеген этгенди. И Аллах субханаху ва тааланы джаратхан затларыны ичинде эм уллу заты арш къалтырагъан этген. Потому что Аллах сюйдюрген этеди кесини къулун, кесини джаратхан джанларыны барына да. Не ючюн? Аллах бла ортасы иги болгъаны ючюн. Аллах бла ортасы иги болгъаны ючюн. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны башха хадисинде келеди, Абу Хурайрадан келеди, Муслимде келген хадисде. Айтады саллаллаху алейхи ва саллам: Аллахны къулларындан аллай къулла барды. Чачы, башы тозурап, киши танымагъан бир къарыусуз адам. Алай а ант этген болса Аллах бла, дейди, Аллах айтханын бермей къоймайды, дейди. Магъанасы не затды? Алимле эки тюрлю шарх бергендиле бу сёзге, ант этген болса деген. Биринчи магъанасы, сёз ючюннге, адам ант этеди. Мен Аллах бла ант этеме, хорлам келликди бизге, дейди, сёз ючюннге. Ну, къайдан билесе сен келлигин? Магъанасы не затды? Ол Аллах бла, то есть, до того якъини барды ол адамны, до того убеждённости бар, до того связи барды Аллах бла, убеждённыйды. И ол связи асыры иги болгъандан Аллах айтханын берген этеди. Ол биринчи магъанасы. Экинчи магъанасы, ант этгенни магъанасы бу хадисде, дейди, тилек деген магъана. И билген этеди, Аллах тилегин къабыл этерикди. Не ючюннге? Потому что джашауда Аллахны разылыгъындан сора джукъ сагъышы джокъду вообще. Джокъду башха сагъыш башда. Эртден бла турду, кече джукълагъынчыннга дери джокъду башха сагъыш Аллахны разылыгъын излегенден сора. И билген этеди, Аллах борч этгенди аллай къулларына айтхан сёзлерине джууап берирге, билген этеди. Яни башха сагъышы джокъду. Айтханын Аллах берген этеди. И ант этеди Аллах бла. Аллах айтханын берген этеди. Бир сейир хапар келеди. Сияр а'лам ан-Нубалада Хафиз аз-Захаби келтиреди. Сияр а'лам ан-Нубала ол немеди? Имам аз-Захаби немени джыйгъанды. Ислам динде алимлени биографияларын джыйгъанды. Передатчики хадисов, белгили уллу факъихле, аланы биографиялары. Анда Мухаммад ибн Мункадир деп бар. Кимди ол? Табиий болгъан. Табиий болгъанды. Белгили уллу сахабаладан хадис передавать этгенди, передатчик болгъан. Мухаммад ибн Мункадир келтиреди. Мен, дейди, межгитде, дейди, былай общий хапарын айтайым, мен бир затларын прям дословно айталлыкъ тюлме. Мен да минбарны, кечени, кече ортасында, дейди, мен да минбарны къатында Аллахымдан тилек тилей тура эдим, дейди. Сора, дейди, межгитни бир немелеринде, столпларында кёрдюм биреулени, дейди, къатына барып, ант этгенин, дейди. Къалай ант этгенин? Айтды, дейди: «О Аллах, сен кёресе сени къулларынгы халын, джауум къысханды, джауум джокъду, кюн къысханды, ачлыкъ келе турады. Аллах, сени бла ант этеме, джауум бер», — деди, дейди. Магъанасы бусагъатда айтхан хадисдеча. Ант этеди. Не ючюн? Аллах бла связын биледи, къаллай связь болгъан. Ант этеди Аллах бла. И ант этгенинден сора бир бёлек заман да кетмеген эди, дейди. Джауун кесибиз сагъыш этмегенлей, дейди. Булутла басдыла, джауун башлады, дейди. Сора айтады Мухаммад ибн Мункадир: «Субханаллах, — дейди, — бу биз джашагъан джерде мен танымагъан бир салих адам джокъду, — дейди. — Мен танымагъан киши джокъду былайда Аллахны ашхы къулларындан, — дейди. — Ну а мен аны танымайма», — дейди. Сора, дейди, Мухаммад ибн Мункадирни танымагъан киши джокъду, белгили уллу алим, джашауун Аллахны разылыгъына бериб тургъан бир алим. Ызындан бардым, дейди. Ызындан бардым да, къалайгъа джашагъанына къарадым, дейди, эртден намаздан сора. Кёрдюм, дейди, джашагъан джерин, сора юйюме къайтдым да, духа намазгъа дери туруб, духа намазны къылыб, юйюне бардым, дейди. Юйюне бардым да, эшикни къакъдым, дейди. Сора эшикни ачды, дейди. «Эркинлик беремисе кирирге?» дегенимде, «Хоу», — деди, дейди. Сора айтдым, дейди. «Сени джукъ керекли, неме эте тура эди», — дейди. Къолу бла олтуруб неме эте тура эди, дейди. Бизнича айтыргъа, кружка зат дегенча, ол сагъатда бизнича бу сагъат болмагъанды да, кружкала, немеле, къолу бла алай этиб, чтобы анда сыпучий затны алыб къуярча, неме этерча, алай этиб, кесини семьясын кормить этген, ишлеген экен. Сора алай айтдым, дейди. «Сени джукъ кереклинг бармыды? Сенича адам, сенича адам быллай ишлеб тургъа керек тюлдю. Биз бойнубузгъа алыб сенича адамны неменги, джумушларын, сен муслиманлагъа олтуруб дуа этиб тургъа керексе джангыз», — дегенде, «Огъай, сен айтханча тюлдю», — дейди. «Керекми меннге бир затды?» — деб алай айтды, дейди. «Меннге керек бир затды», — деб алай айтды, дейди. «Не зат керек?» — дегенимде, былай айтды, дейди. «Мени кишиге айтма, аманат этеме. Мени кишиге айтма, аманат этеме, пока мен ёлгюнчюнге дери. Мен джан бергенден сора айтырса, мен джан бергенден сора айтханынг меннге хата келтирмей. Бюгюнлюк кюнде кишиге айтма», — деб, алай айтды, дейди. Сора мен къойдум, дейди, джангыз, «А мен сеннге тюберге излейме. Мен сеннге тюберге излейме, сеничала джокъдула», — дегенде, «Межгитде тюбербиз. Андан сора тюбеяллыкъ тюлме», — деб алай айтды, дейди. Сора, дейди, ол адамны хоншулары айтдыла, дейди. «О Мухаммад, сен бизге хата салдынг», — деб алай айтды, дейди. «Бизни ашхы хоншубуз бар эди, салих хоншубуз бар эди. Кёчюрюп ийдинг», — деб айтды. Къоркъгъандан, энтда келмесин деб, башха джерге кёчюп кетген. Киши билмесин къайда тургъанын, то есть хапар джайылып къалмасын деб, башха джерге кёчген эди, дейди, юйюн ауушдургъан этген эди, дейди. И кертиден да джерни юсюнде аллай адамла болгъан этгенди. Иншаллах, бусагъатда да бардыла. Бусагъатда да бардыла. Биз таныйбызмы, танымайбызмы? Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады да, сиз танымагъанлыкъгъа, сиз билмегенликге, былай къараб киши анга багъа бермегенликге, Аллах бла аны ортасы алай ашхыды, ант этгени болса, Аллах айтханын бермей къоймайды. И керти да бизге хакъ джолну кёргюзтгенлени джашаулары алай болгъан. Джашаулары алай болгъан. Ким Аллах бла ортасын иги этсе, аны джашауу да алай боллукъду. Андан насыплы киши болмайды. Андан джарлы киши джокъ эсе да. Андан саулукъсуз киши джокъ эсе да. Аны киши танымай эсе да. Анга киши багъа бермей эсе да. Анга киши къызын берирге излемей эсе. Аны сёзюн киши къабыл этмей эсе да. Аллахны аллында ол миллетни барындан эсе кеси багъалыды. Миллетни барындан эсе кеси багъалыды Аллахны аллында. Бу дунияда анга бир адам багъа бермейди. Бир адам багъа бермейди. А бюгюнлюк кюнде бизни халыбыз къалайды? Сени не къадар кёп адам танысын, сеннге не къадар кёп адам тынгыласын, сен кесинги кёргюзтюрюнг келеди. Кесинги танытдырырынг келеди. Огъай, алай болмагъанды. Алай болмагъанды биринчи къауумланы джашаулары ол затны чакъырмагъандыла, ол затны излемегендиле. И аны ючюннге бюгюнлюк кюннге дери, энтда къыямат кюннге дери сыйлары мийикден мийик болуп барлыкъды. Керти да, керти муъмин къулланы тиллеринде, джюреклеринде сюймеклик хаманда турлукъду алагъа, хаманда сыйлары мийикден мийикге барлыкъды. Не ючюннге? Болгъан сый Аллахны къолундады. Аллах кимге сюйсе, анга береди. Аллах кимге береди? Аллахны ким сыйлай эсе, анга береди. Аллах ким сыйлай эсе, анга береди. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم على نبيه المرتضى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. Быллай хапарла, ийнаныгъыз, бир да кёп тюлдю. Сахабаланы ичинде, аланы ызындан келген, аланы джолларын тутхан, керти да диннге хакъ джюрек бла байланыб тургъанладан кёбле болгъандыла. Биз просто бизге юлгюге бир талай келтиребиз. Башха хадисде келеди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны айтхан сёзлери. Анас радияллаху анху айтады, Джулейбиб деб сахаби болгъан. Кёб адам эшите тургъан Джулейбиб эрши адам болгъан. Джулейбиб эрши адам болгъанды, киши багъа бермегенден. Алай а саллаллаху алейхи ва саллам бек сюйген Джулейбибни. Джулейбибни саллаллаху алейхи ва саллам бек сюйген. И белгили хапар, Джулейбиб бир ариу тиширыугъа юйдегиленнгенди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тилекчи болгъаны бла. Ол къызны Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам тилегенинде, атасы-анасы берирге унамагъандыла. Даже хыны сёзлю зат да айтхандыла. Алай а ол къыз кеси эшитиб къоюб, алай айтханды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам меннге, дейди, никогда аманлыкъны излерик тюлдю, мен айтханын этген этерикме, саллаллаху алейхи ва саллам, деген. И кеси разы болуб, белгили ариу къыз болгъанды, хар ким да сюйюб алыргъа излеген. Алай а Джулейбиб, ну, Аллах берген сыфаты ариу болмагъан эрши адам болгъан. Ну, алай а саллаллаху алейхи ва салламны джюрегинде уллу орну болгъанды. Ну, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джюрегинде уллу орну болгъан адамны Аллахны аллында орну болмай къаллыкъ тюлдю, джамагъат. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джангыз Аллахны аллында орну болгъанланы сюеди. И Джулейбибге ол къыз эрге чыкъгъанды. Сора бир къазауатда, къазауат бошалгъанды, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сахабалагъа соргъанды: «Табдыгъызмы?» Шахидле болгъандыла, сахабаладан кёбле ауушхандыла. Хар ким таныгъанын, кими къарнашын, кими джууугъун, кими сюйген тенгин излеб айланнганла. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам: «Табдыгъызмы, табдыгъызмы?» — деб соруб баргъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам Джулейбибни излеген. А Джулейбибге киши багъа бермеген, джамагъат. Джулейбибни киши излемеген. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ахырында айтхан: «Джулейбиб къайдады?» — деб соргъан. А Джулейбибни Файгъамбардан сора киши излемеген. Сора излеселе, Джулейбибни табхан этгендиле. Джулейбибни тёгерегинде джети адам, джети кяфырны ёлтюрген. Кеси да шахид болуб ауушхан. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам джылагъан этген. Джулейбиб джетеуленни ёлтюрген, деген, Аллахха ийнанмагъан къауумдан. Кеси да шахид болуб ауушхан, деген. Файгъамбарны джюрегинде аллай орну болгъан. А къалгъан сахабала да бере билмегендиле аллай орну. И керти да алайды. Сени миллет таныргъа керек тюлдю. Сеннге миллет тынгыларгъа керек тюлдю. Но сени Аллахны аллында орнунг болургъа керекди. И биз кесибизге соруу сорабыз. Бизни орнубуз къалайды Аллахны аллында? Бизни орнубуз а къалайды? Аллах сюемиди бизни, сюймеймиди? Аллах бизни бла тюберге излеймиди, излемеймиди? И хар ким кесини юсюнден соруу сорургъа керекди. Адам джюрегин, биринчи джюрегин тазалаб кюреширге керекди. Аллах бла кесини ортасы ашхы болса, насыблы болду. Аллах бла ортангы тюзеталмасанг, насыпсызланы ичинде болмай къаллыкъ тюлсе. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.